Salut. Salut Thomas, comment tu vas? Bah là, très bien, très bien. Oui, tu n'es pas trop fatigué? Non, au contraire, c'est cette douce énergie d'après les concerts, pas encore retombée, on est encore dans le mouvement, et même si tout s'apaise doucement, ça brûle encore, c'est très agréable. C'est très bien. Alors, qu'est-ce que tu deviens, à part venir ici à la cave aux artistes? Eh bien, à part ça, je vais passer prochainement à l'Espace 361 mais avec un conte. Avec où? À quel À l'Espace 361, c'est à Aix-en-Provence. C'est le 19 septembre, un conte qui s'appelle L'Ours Blanc. Et ensuite, je vais reprendre aussi d'autres parties de mes activités, le théâtre. On est en train de monter une nouvelle comédie avec ma compagnie qui s'appelle Ce que les hommes pensent du couple, qu'on va jouer au théâtre du Flibustier Aix-en-Provence, qu'on va mener ensuite un peu partout en France. On va passer à Paris, il y a plein de dates un peu partout. Ce serait très long de les dire ici. Le mieux, c'est de venir sur la page Facebook Pour le meilleur compagnie. Voilà, très bien. Eh ben écoute, bon vent à toi alors, mais c'est pris. Bah oui. Et dis-moi, puisque je t'ai sous la main là, je voudrais savoir ce que tu penses de ce que tu penses. Si tu penses, bien sûr. Eh bien, déjà, je suis, donc quelque part, je suis obligé de penser. Et là, je vais te dire un poème, donc. Écoute, on arrive en septembre, je vais te dire, c'est bête, là je ne pense pas, je ne fais que citer, mais c'est le premier poème que j'ai entendu de ma vie, c'est L'automne de Guillaume Apollinaire. Et c'est les premiers vers de la langue française que j'ai entendus, qui sont restés dans ma tête et qui ne leur sont jamais sortis. Je ne sais pas pourquoi ce poème-là particulièrement, mais voilà, c'était ma date de naissance en langue française. Ah, tu penses à Apollinaire? Voilà, je pense à Apollinaire. Automne malade et adoré, tu mourras quand l'ouragan soufflera dans les roseraies, quand il aura neigé dans les vergers. Pauvre automne, meurs en splendeur et en richesse de neige et de fruits mûrs. Au haut du ciel, les éperviers noirs planent sur des nix nicettes aux cheveux verts et naines qui n'ont jamais aimé. Aux lisières déflorées, les cerfs ont bramé. Et que j'aime, ô saison, que j'aime tes rumeurs, les fruits tombant sans que les cueille, les vents et la forêt qui pleurent, feuille à feuille, les trains qui roulent, les feuilles qu'on foule, la vie s'écoule. De Guillaume Apollinaire. Ouais. L'Apollinaire, comme disait Georges Brassens. Ouais. Et dis-moi, là, tu sais que tu vas avoir, après ça va être sur le YouTube, Rutube et Dailymotion. Donc, si tu avais un message à faire passer à tes frères humains, si tant est que les humains soient tes frères, bien sûr, qu'est-ce que tu leur dirais? Le meilleur reste à venir. Il ne tient qu'à nous de le créer. C'est ça le message? Le meilleur... C'est bête, c'est la devise que j'essaye de m'imposer tous les matins quand je me lève. Le meilleur reste à venir, il ne tient qu'à nous de le créer. C'est quoi le meilleur? Alors là, ça va dépendre de chacun par contre. Il y en a pour qui ça va être de s'engager, de se battre pour ce en quoi ils croient. Pour d'autres, ça va être de planter un potager. Pour d'autres, ça va être de rêver sous les formes des nuages et faire rêver les autres. Je pense que dans le meilleur, on peut entendre espoir, création, tendresse, main tendue, amitié, fraternité, amour, bien sûr, et surtout, courage. On en a profondément besoin. Du courage. Ben, c'est bien. Merci Thomas. Mais avec plaisir, Richard. Merci à toi. Ne me laisse pas cet hiver, disait le rocher à la fleur. Déjà, tu penches vers la terre. Je ne voudrais pas que tu meures. Ne me laisse pas cet hiver, disait seul le ruisseau. Dormir dans mon manteau de verre, comme figé dans un sanglot.
Viens t'allonger doucement sur un tapis de fleurs séchées. Respirer l'odeur du printemps en écoutant la neige tomber. Ensemble blottis dans la paille, au feu de nos chaleurs mélangées, mes bras enlaçant ta taille, presque endormi dans un baiser. Voilà la chanson que chantait une marmotte à son ami, pendant que du ciel descendait la neige et les vents.